الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jari mga kakasising kami yan si musugpat tatiranan sin radyo sarta na si mga sila yan damikyan si musugpat ha social media, tukbal na mo in kasilasan mga kaniyo katantan, sarta panghindua murah-murahan in kita niyo parihara sin Allah subhanahu wa ta'ala, hakatan waktu, damikyan, inyad tukatan bang nato da isab pia parihara, in waktu rihil kato taniyo sin Allah ta'ala, ipapahinang niya roon ha amin karidaan niya insyaallah subhanahu wa ta'ala. Jari ha waktu ini tiyo pagpatumtum labi luba ing ginawabaran daing ha ayat aparman sin Allah subhanahu wa ta'ala suratul Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Ini haupo-haupo dengan mga ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala sa sumagawa nalangkum ing katantan pakarajaan hinang amuin piagmari sin Allah subhanahu wa ta'ala inya undi niya tod tay maun. Sarta damikyan ing katantan piagmarayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala doon siya maninduganan tumukbal sin rida niya paipon niya hamim mga sila nag tagaakal miatok maun pa agama sin Allah ta'ala sarta amuin piaparuli nila in uno-uno na katantan mapatot nila pajatuhon karna inyad tuhak sin Allah ta'ala roon kanila hak sin Allah ta'ala makauna ring hakatan daing haipon niya di halaw man singgumini amo na impagyanon kaadilan. Pagyanon kaadilan uno-uno inpiang daakan kato sin Allah ta'ala suway na to yan hitukbal kaniya karna siya intagdapo wayron do ka intagdapo kaniya. Amuyad to ati niya uno-uno roon haon siyukat kato sin Allah subhanahu wa ta'ala suway na to hadyan hipatarang hipakita kaniya amuyin doon haamuyin piamiat niya, haraak niya, sampai paamuin, diaak dia kato taniyo, amin subay sadyain ini katantan tumarang, karena inagama Islam, na inyan katantan, uos na yan, hiatul sin Allah subhanahu wa ta'ala dahing hapanagnaan pa. Sarta doon hayan diak niya in Rasul sallallahu alaihi wasallam hipapa ini
Baita marayaw, pakatan pasampayan niya. Bang biya dinin kaagi, tumayma. Biya dinin kaagi, maghinang. Biya dinin kaagi, sin hasupaya matayma sin Allah subhanahu wa ta'ala in rida niya hatiap-tiap tisulakan si manusia. Nabiyay doon hay ni sin Allah subhanahu wa ta'ala, may biya mga siyabot imparkala ini, parman sin Allah ta'ala, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ayaw kamu mag-inom makan, dahin haalta niyo, haantara niyo magkahi, laway ring hakabatilan. Diita doon hay nikato sin Allah Ta'ala, in kamaksuran niya, wala ta'khudu amwalakum, ay wa amwala ghairakum bil batil. Ayaw kamu kumawa sin alta niyo. Hati niya, ayaw kamu kumawa sin alta niyo, iwan sin alta sin marugaing daing kaniyo. Labay ring hakabatilan. Labay ring hakabatalan. Labay ring hapanulang hasara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hasarab yan, subayin makauna ring hakatan. Hangkan nakita hinduan sin Allah ta'ala sin pagsumadya. Salta daing hapagsumadya, hasupaya maon haantara taim pagkila-kilahi. Hasupaya roon hapagkila-kilahi aon maon haantara sin kita magtairan. In pagtulong tawang, sarta ding hapagtulong tawang, muk impagkasila sa haantara sin duayaon, sarta mga kuhangan sin Allah subhanahu wa ta'ala, in sila karwa-rwa magtaymang hudhangaan sin agama Islam. Amo adtuing sa lingkat-lingkat, na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawak to niya piya pagtaymanghud, in muhajirin iban sin ansar, hawak to sin paglain niya pa Madina. Doon hayan, sampay, doon hayaon, wayroon, karaakan mo, nakalando impagkasi sinhamok tay manghud patay manghud niya, bukon silahang kaliuran buat malengkan hangan sin agama, daing sin pagkasila sa sin ansar iban sin muhajirin. Amuin hibahagi niya, ingkatan piaglugtuan niya, daing di hababaw sing gumi ini, daing haalta, pakawasa, pakatan, uno-uno na, hajat, hahajatun sin manusia, buat malingkan hitukbal niya patay manghud niya. Amuin agad di niya hikatukbal, sarta wala niya pakiatutukbal, haamuin langbong niya, hangka ina, hangka ama. Bihan yan. Karena misan in sila nakaunayad to, in karaakan mura impagkasila sa mahugot, doon haamuin maglanggong inaama. In magtaymang hudha ama sadya, damikyan magtaymang hudha ina sadya, in yato bukon datuod biya mahugot, in parsugpatan, in yato kaniya-kaniya na magdasin pakaradyaan yato, bang hisiureng kanila in yaon doon, in pag-ianon, akal marayaw dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila, amin piag akal nila hasupaya, amuin, ini iaangot nila, marayaw katantan, madawhat nila rihalaw mansin, gumi ini, in paglasa, sin kampung, daing ha, turunan sin ama, iban sin ina.
Naamo yan to. At sabab yan, biyeta doon ka to alam sinayat ini, li'annahu yanbaghi lil muslim an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Hasabab yan law niya, kakunahan hatiap-tiap muslim, amuin lumasa siya hatay mangud niya, biya sinlasa niya hagin hawawaran niya, wa yahtarimu malahu kama yahtarimu malah. Sarta dihilan niya kahormatan in alta yaun dihil kanya sinallahu ta'ala, iwan dihilan niya kahormatan in alsa sintay mangud niya. Amin di siya manginjib, di siya misan makaniat lang ta kumawa doon haon haway ingat baya sintay manghud niya. Mahita yan to. Well, pasal in pagkaon sinalta bukon siya halal na inyaon hambuok daing ha mga hiyaram sinallahu subhanahu wa ta'ala. Amo yan mga katawtay manghuran haagam Islam. Hasabab yan, maayad sila doon haamin parkala, biyatal sinallahu ta'ala atawa hiyaram kanila, angkan na inkatantan hiyaram sinallahu ta'ala piyatarang kato sing Quran, in katan di mapatot hinangon doon hayaon di hipapahinang kato taniyo, amoy in nakalamod doon haon in pagkaon sin alta sin ikaw kumaon kaw sin haram, iban kumaon kaw pakaunon mo intay manghud mo sin haram. Nakalamod doon haon piyagmari sin Allahu ta'ala salta hiyaram niya in pagastol pagdugal haway roon puunan. Damikian in hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala, nakalamod doon haon in pagtakaw, in pag ini tipo paghayanat, iwan sin uno-uno na amoy in biya mga kapandayan, mahinang sabab in kapandayan niya un hikakawa mo sin parsukuan sin dugaing, amin aturon halal sin bukon siya halal. Amo yan, indeng ha mga mapatot na to ayaran. In mga iniji majato, halaw man si mga sila Yahudi iban Nasrani, sampay pariha yaon jaman, siinguran na simbang sa Muslim in kakahinang nila, gamayan in Muslim nakalabi pa, in kakahinang nila rin kakahinang si mga Yahudi iban sin mga Nasrani, hatungod parkala ini alta sabab in mga sila, sampay pag-asag dugo, bukon na inyan katantan, mabugat kanila wat malaingkan, magaan na in lima nila himinang, magaan na in ini dugal sin pangatayan nila, mag inihinang sin langgal siyara sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila. Doon na ini, nakalamod sambil in pagkaradyan, uno-uno na pagsulang manulang. Labi-labi na tuod in pagsulang manulang, doon na hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biya na sin pagkaradyan, amoy in pagganda riba. Bihan yan. Bang kita magpatumtum, hamanga sila, nakasud palawman sin pagganda riba. Lando indukal sin pangatayan nila. Di sila mabaya patumtumun, sininyaon hikarayaw kanila. Bihan na, biyasin mga pagpanayam, apos, damikian, inyan katan hiyaram sin Allahu ta'ala, muy patao naghinang in go sin hinang niya adlaw na kana. Hasabab yadto, in Muslim magtay manghud suway magpatumtumpya tumtumi, bang siya makasimala sa hatay mga niya hangaan sin agama Islam. Na habihayaon si maplag na in pag inumakan sin alta daing hakabatalan. Bihan,
aklul mal bil batil. Yan na, hihinang na sintao biya sa pantun mo ba? Hati niya, timpagyanon mo ba? Wayroon na misan pag-ayad-ayad sintao himinang simmangayan katantan gaman hipaglami-lami nila pa. In kakaon amin kiyaon nila misang kiingatan nila labay ring hatiakawan. Labay ring hiyakupan. Labay ring haununo na. Amuin pangakal. Doon hayan hipagkugkuyag. Lamod na tabiya dakuman im mga sila sambil kakuruhan. Lumamod doon haon maglami-lami. Sin pakaradyaan. Amuin inihiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na damikian doon hayan. Maluhay paghinangon sin tao. Amunin pagyanon akhduha bisababi ghishin fil bay'i wa shira wal ijara. Amuin pagkawa sin alta. Labay ring hapag-akal. Doon hapagbiragang. Iban doon hapagpautang. Iban doon ha mga pakaradyaan. Ini biyaha amuin bukon siya matarang inhinang. Doon haon biya luparagbos lapay ring hapangakal atawa labay ring hapangakal. Amo yan in mapatot na to ayaran mga katawtan manghuran. Kita baka mo inji majato halawman na to biyayaon. Yang papila adlaw limaray. In hiluhala sin hula Pilipinas. Tungod sim pakaradyaan pag-eleksyon. Yan biyaway ta ha social media. In katan way pa di majato. Laong niya in yan katan jumato na. Bihan yan. Ingkatan pangakal, hindakuan mga ngakal, nangakal da. Bihan na in pagjato niya na amurakuman mga katawtay manghuran im makasusaroon. Sambil simbang sa singkita Muslim. Simisingod dahil mihinang sim mga kakahinang biya sim mga silayaon. Amuin, maluhay bayaran inamuk pambuk himinang. Silanggal sara hasupaya sadya makadawhat siya balkala-kalaan alta doon haamin alta hiyaram paisab in pagkawa kanya hiyaram in pagtukbal kanya pa initiukbalan labay raring haharam kana intiukbal doon hayan alta bukon diuhal sintao amin tagdapo kanya buat malingkan inyaon labay ring hapangijib iban labay ring hapagakal. Na ini katantan di magrida in Allah subhanahu wa ta'ala hangan sin agama na to agama Islam amin subay na to tuod paamuhon in kakahinang na to daing hawaktu pa waktu mga katawtay manghuran ha agama Islam. Ini pakaradyaan ini suway hatihon na to marayaw in kasabunalan sim pakaradyaan ini na di kita niutuan maka hali-hali marayaw dahil di halaw man sing gumi ini sampay mabot pa adlaw akhirat bang nato piyapakay in mga hinang kabatilan hakabuhi na to. Labi luwa simingod kita niyo sing kakahinang sim mga sila simusulang pa Allah subhanahu wa ta'ala amin mga sila nagdaraawa nag-aagama pag-ubos in agama nila batal kataan labi luwa na tuod in mga sila bang biyahaw poon in sila nag-aagama sa sumagawa in sila piyagmumulkaan sin Allah subhanahu wa ta'ala amuna in mga Yahudi doon hayan karnain sila mag-ingat sila sin Tuhan Rabbul Alamin hapalon nila in Taurat pasurun palawm sin bigi jantong nila sa sumagawa
siusulang nila inyaon katantaan, di nila pag-araron, lumag sila sing kabtangan, marayaw ring hakabtangan nila, magpaamusin kabatalan, hasupaya umamo, doon hayan maluhay, tay maunsin manusya kanila, aming mga manusya miya makad sinakal, iwan sin pikilan nila. Nasarap yan, ayaran na to, inginawawaran na to, ayaw kita niyo simingod ha mga sila ini, na sibo kita niyo mag-ayad mga katautay manghuran, haagama Islam, in kalasahan na to, na subay na to tuod inyan lasahon hangaan sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin lawi ingin hawawaran sin kita niyo magpaamo sin hinang ang panato sila ini taabiton paagaron maun paamin sa reyaw-reyaw hinang insya-Allah subhanahu wa ta'ala di na ako magpalugay miabot din waktu na to mangumbaid na ako kanyo katan na waktu ini aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.